L d'Aguinaldo. Yá oubistes falar ne l d'Aguinaldo? D'Aguinaldo? You cuido que yá oubi falar, mas nun sei l que ye. Eiqui Francisco ye capaç de saber. Nó, tamien nun sei bien l que ye. Solo sei que ten a ber cul anho nuobo. Algo parecido cul Reis. Si, ye parecido cul Reis, mas ye algo deferente. Era ua tradiçon mui antiga de las tierras de Miranda. Cuido que inda s'usa pals lados de la Raia. L die d'anho buono, ls afilhados íban an casa de ls padrinos, lougo a la permanhana bien cedo, ende deseában las buonas fiestas i dezien mais ou menos assi: Dius mos deia buonos dies i buonas fiestas, salidas d'anho bielho i antradas d'anho nuobo, corporales i spirituales, de la buossa bida i de toda la buossa família, i de quien bós mais deseais. I agora, dai-me l d'Aguinaldo. Mira que angraçado! I porque tenie que ser assi tan cedo? Dízen que l d'Aguinaldo tenie que ser pedido antes de ls padrinos habéren salido a la rue a fazer las sues necessidades. Essa ye buona. Anton agora ls padrinos yá nun precísan de salir a la rue pa fazer las necessidades, que yá ténen un quarto de banho an casa. Bien bisto, nun habie pensado nessa. Si, i apuis l d'Aguinaldo l que era? Podie ser ua chouriça, nuozes, fios, meligranas, caramelos, cousas assi de comer, que nun se tenien todos ls dies. Anton era ua costume a modo de l die de Reis, só que era ne l anho nuobo. Si, mas nun era para todo mundo, mas solo de ls padrinos pa ls afilhados. I pul que beio, tamien nun se cantaba cumo ne l die de Reis. Sabeis, you tamien nun coincie esta tradiçon. Quien me la cuntou fui Duarte Martins, un de ls porsores de Mirandés, que ye de Malhadas. Dixo-me que la scubriu pals lados de la Raia. Mas apuis li un documento screbido an 1927 por un tiu de Caçarelhos chamado Clemente Mondragão, i que inda nun stá publicado. Este documento cunta las cousas doutra maneira, diz assi: Neste dia de Natal, bem como no dia do Ano Bom, é costume invariavelmente geral, excetuados unicamente aqueles que tiveram a infelicidade de não matar porco, fazer consistir a primeira refeição, o almoço, no caldo de botilho, orelheira, salpicão, linguiças e pé de porco. A este menu de almoço, em dia de Ano Bom, ou 1º de janeiro, é-lhe dado o nome de d'aguinaldo. E quando qualquer criatura entra, na manhã desse dia, em casa de qualquer vizinho, depois de dar os bons dias, vai dizendo logo a quem está: